We're really looking forward to welcoming you back to your active leisure centres. We know that they are the heart of the community and we know that they play such an important part in helping you to maintain and improve your health and well-being. I'm really proud of our active team of staff who've been working tirelessly behind the scenes to make sure that our facilities are safe for your return. There's lots of new procedures, redesigns, lots of training to make sure that you can come back safely and enjoy your experience with us. We followed Welsh Government guidelines and the guidelines from industry experts such as UK Active and Public Health Wales. Your active centre may look similar from the outside, but rest assured from the inside it looks and works a little bit differently from before. But that's because we want to make it safe for you to return. Er mwyn sicrhau gallwn ddarparu ein gwasanaeth i gymaint o bobl â phosib, gofynnwn i chi archebu eich gweithgaredd ymlaen llaw cyn dod i'r canolfannau. Mae rhaid i chi wisgo gorchudd wyneb eich hun wrth ddod i mewn i'n canolfannau, wrth fynd o'u hamgylch ac wrth adael. Gofynnwn hefyd i chi defnyddio'r diheintydd dwylo wrth fynd i mewn ac yn rheolaidd trwy gydol eich ymweliad. Cewch chi dynnu eich gorchudd wyneb wrth wneud ymarfer corff. Mae'r botwm hwn yn gysylltiedig â'ch aelodaeth a bydd yn eich galluogi i gofrestru mewn chwinciad. Mae'n holl ganolfannau'n gweithredu mewn capasiti llai i'ch helpu chi gadw'n ddiogel. Byddwch yn sylwi bod mesurau diogelwch wedi nodi'n glir ledled y canolfannau gan gynnwys yn system un ffordd i sicrhau y gallwch gyrraedd eich ardaloedd gweithgareddau yn ddiogel. Dim ond ar gyfer nofwyr yn unig y bydd ystafelloedd newid ar gael. Gwisgwch eich gwisg nofio o dan eich dillad a gofynnir i chi gael cawod gartref ar ôl i chi nofio. Yn ein campfeydd, mae mesuriadau wedi rhoi ar waith i sicrhau y gallwn cadw pellter cymdeithasol. Mae offer y gampfa wedi cael ei ailosod i sicrhau pellter diogel. Mae'r niferoedd yn y gampfa yn cyfyngiedig a dim ond 5 diwrnod ymlaen llaw y byddwch chi'n gallu archebu slot gampfa i nawr. Bydd ein campfeydd yn cael ei glanhau i'r safon uchaf trwy gydol y dydd. Rydym hefyd wedi ychwanegu mwy o ddeintyddion dwylo a gorsfeydd hunan lanhau ac yn ystod eich sesiwn gofynnwn i chi lanhau eich offer cyn ac ar ôl ei ddefnyddio. Bydd digon o dywelion papur a deintyddion ar gael y gellir ddefnyddio a'i gwaredu yn y biniau a ddarperir. Rydym wedi cyflwyno system archebu newydd ar gyfer ein pwll nofio. Yn union fel pob gweithgaredd arall, gallwn ni archebu ar-lein neu trwy'r app. Byddwch yn cael ei dangos sut i cyrraedd ochr y pwll trwy'r fynedfa wahanol. Byddwch chi'n cael bocs rifo o'r ochr y pwll ar gyfer eich eiddo ac ddillad cyn mynd mewn i'r pwll. Dewiswch y lon gywir ar gyfer eich gallu, araf, canolog neu gyflym. Does angen i chi stopio, gwnewch yn siŵr eich bod yn troi eich cefn i'r pwll a peidiwch â wynebu nofwyr eraill. Gofynnwn wrth adael y pwll, codwch eich bocs o eiddo ac ewch i'r cubicl wedi lanhau'r trwy adael gyda'r rhif sy'n cyfateb a'ch bocs chi. Byddwch yn gadael yr ystafelloedd newydd ffordd wahanol. Edrychwch ar y arwyddion. Cadwch llygaid ar ein gwefan, app a thudalennau cyfryngau cymdeithasol am unrhyw newidiadau i'n amserlen pwll nofio. We obviously are offering a limited programme, but we will increase that as soon as it is safe and practicable to do so. The most important things to us are that you visit safely, enjoyably, and that you see the benefits of working out in an active leisure centre. Take care, and we hope to see you soon.